Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari dage sibenaken ibadah Minggunta i bas wari enda, radu das kita kerina ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si tandai kami Kam arah AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Tuhan, ngataken bujur kami man baNdu, sebab enggo itaruhkenNdu kami seh ku rumahNdu si badia enda, lit i bas mejuah-juah. Ate kami, Tuhan, e me kap ngumputi kerna kebaktin kami i bas wari enda. Kam si masu-masu kami kerina, Tuhan, gelah kai si lakoken kami guna untuk memuliaken gelar Tuhan saja ras kemalemen ate sikerajangen kami. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe Tuhan ertoto kami man kemahenNdu, diaken kami si mbabai kami i bas liturgi i bas hari Minggu enda. Kam Tuhan si masu-masu kerina persikapenna, gelah banci pe kami ibabaina i bas liturgi enda alu payo bagi si ngena ate Tuhan saja. Bage pe Tuhan, kemahenNdu pendeta kami, si nenahken kataNdu i bas wari enda, Kam si masu-masu kerina persikapenna, Tuhan. Gelah kai kari sura-suraNdu banci ipesehna man kami kerina ngawan ni perpulungenNdu, ras banci pe ilakoken kami i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe Tuhan kami kerina si muat bagin i bas kebaktin enda, Kam si masu-masu kami kerina, gelah banci Tuhan ilakoken kami kebaktin kami alu mehuli i teruh perkuah ras keleng ateNdu. Bage pe Tuhan, la lupa kami ertoto kerna guru-guru sekolah minggu kami si ngajari anak-anak kami, enda pe Tuhan endesken kami ia kerina ku bas tanNdu. Kam si masu-masusa, gelah ia banci ngajari anak-anak kami alu mehuli. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna perpulungen Tuhan. Amin pe kami kerina erkebaktin i bas rumah kami masing-masing. Tapi Tuhan, ertoto kami man baNdu, gelah Kam Tuhan nimpersada ukur kami kerina, guna muji ras mempermuliaken gelar Tuhan saja. Endam Tuhan toto ras pengarapen kami man baNdu, sebab reh kami arah AnakNdu, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina, i bas bena kebaktin mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo man banta kerina perpulungen Tuhan, i jenda ibacaken kami penekanen momo saja, e mengkapken kerna pemilihen pertua diaken si ilakoken i bas perminggun Cirebon si enggo terpilih, e mekapken Pertua Mayor Polisi Purnawirawan Ralasen Meliala, Bapa Jemput, Pertua Doktor Rudi Paraji Barus, Bapa Paguh, Diaken Asmari Beru Ginting, Nande Hosana Gurusinga. Pembekalan ilakoken i bas tanggal 22, 23, 29, ras tanggal 30 Agustus. Penangkuhen ilakoken i bas tanggal 6 September 2020. Selamat ninta man pertua diakenta si terpilih i bas perminggun Cirebon, ras selamat melayani i peken anggur Tuhan. Kebaktin Minggu khusus ilakoken i gerejanta i bas tanggal 9 bulan 8 2020, jam 8 erpagi-pagi, man turang seninanta si aloken e mekapken kemudi Ketaren, si i bas gereja Katolik nari pindah ku agama Islam, janah gundari masuk ku GBKP. Ketelu, muasarawah ngawan runggun i bas wari tanggal Minggu, tanggal 9 Agustus 2020, ibenaken jam 8 erpagi-pagi ingan i gereja. E mekapken pesertana kerina majelis runggun, pengurus PJJ dua kalak, utusen i bas kategorial nari dua kalak, PJJ PI Cirebon dua kalak. Enda momo si banci ipeseh kami man banta kerina, selebihna banci inendu i bas WA PJJ sektorta masing-masing. Bujur. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perawatan Inventaris Gereja. Peralaten rumah pertoton e me alat-alat Dibata guna mempersingeti kita kerna keleng ateNa, sekaligus alat si nampati kita i bas mbangun kiniersadanta, sekaligus jadi alatta guna naksiken keleng ate Dibata si jadi renungenta i bas kebaktin enda kap, e me kap, enggo nge kita njaga kebadian kerina perlengkapen i bas rumah pertoton, subuk i bas kebaktin bage pe kenca dung kebaktin. Guna si e, mari dage sipesikap pusuhta ngadap man Dibata, gelah kita iperlengkapina alu kepentaren njagai peralaten rumah pertoton. Mari sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 399, ayat 1 ras 3, ipandu organis ras song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa si metunggung dat pujin, i bas gelar Yesus Kristus si erngena ate nandangi kalak si pebadiaken Rumah Pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mabai kita guna setia nggeluh kempak Ia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dage iterusken kami me pekena tembok e. Janah lanai ndekahsa enggo dung setengah asa ganjangna, sebab ergiah-giah ukur bangsa e erdahin. Nehemia 4 ayat 6. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 306, ayat 1 ras si peempatken, ipandung song leaderta ras organista. Kinata perpulungen i bas pekena-kena Rumah Pertoton. Tuhan kap si mada gereja. IdiloNa kita kerina muat bagin jaga Rumah PertotonNa, gelah kehadiran Rumah Pertoton tetap jadi saksi kerna kerehen ras keleng ate Dibata i doni enda. Adi sitatap ku bas dirinta, uga nge ketutusenta selaku kalak si percayaken Dibata guna engkelengi Rumah Pertoton? Ngaku kami, o Tuhan, kurang denga kami nggit muat bagin i bas mpekena-kena perlengkapen rumah pertotonNdu. Mari bengket kita ku bas paksa teneng. Guna ngakuken kelemahenta i adep-adepenNa, mari dage rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 39, siendeken kari ayat 1 ras peduaken, ibantu song leaderta ras organista. Padan Dibata kerna penemanina kempak kalak si mpekena-kena rumah pertoton. Turang dingen senina, nina Dibata man banta, enggo ibegina pertotonta, ipebadiakenNa rumah pertoton enda si enggo ipajekken kita man inganNa arus ersembah rasa lalap. Itatap dingen ikawaliNa rumah e katawari pe. Bujur man baNdu, Tuhan, perkuah ateNdu icidahkenNdu alu ndengkehken kelemahen kami i bas kinilangasupen guna mpekena-kena rumah pertotonNdu. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 348 ayat 1 ras si pelimaken, ibantu song leaderta ras organista. Ersembah perlu i bas doni enda, endesken bingke bas kegeluhenta. Ersembah Mari bengket kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas Johanes 2 ayat 13 seh 17. Johanes 2 ayat 13 seh 17, iogeken kami bagenda Kata Tuhan. Kenca wari raya Paskah kalak Jahudi enggo ndeher, lawes Jesus ku Jerusalem. I bas Rumah Pertoton idapetina kalak erbinaga lembu, biri-biri ras nderpati. Lit pe i je kalak kundul si dahinna nukari duit. Jesus erbahan cambuk si idandan i bas nali nari. Alu e iligasina gelah ndarat asuh-asuhen e kerina i bas Rumah Pertoton nari, subuk lembu biri-biri. Itunggalingkenna meja-meja kalak si nukari duit, seh maka merap duit e kerina. Man kalak si erbinaga nderpati nina Jesus, "Angkat ndarat barang-barangndu e. Ola bahan rumah BapangKu jadi ingan erbinaga." Perbahan si e inget ajar-ajar maka lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "O Dibata, keleng ateKu nandangi rumahNdu ngutkut desken api." Sibar em pengogen Kata Dibata si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. Haleluya. Mari ras kita kerina ertoto, sope denga sialoken Kata Dibata. Ertoto kita. Isehken kami pengataken bujur kami man baNdu, o Dibata. Erkiteken ibereken Tuhan denga man kami kesempaten, ersada kami kerina anak-anakNdu, sada pengidah kami kerina anak-anakNdu, bage pe sada penggejapen kami kerina anak-anakNdu kerna Kam ras perkuatenNdu. E maka i bas wari enda pe ipakeken kami kesempaten si lit i bas wari si badia, guna pulung kami tengah-tengah jabu-jabu kami, e me lako ngelakoken ibadah, megiken sora Dibata, guna banci mpegegehi kami. Mindo kami man baNdu, gelah KesahNdu si Badia si ngkuasai kami, KesahNdu si Badia si mereken gegeh man kami, gelah Kata Dibata si seh man kami wari enda ngasup kami ndalankenca. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ngadap man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, pengogen si peduaken si seh man banta i bas wari si badia enda, e me ibuat i bas Kitab Padan si Ndekah, si tersurat i bas 2 Kronika, 2 Kronika bindu 24, ibenaken ayat 1 seh ayat 14. Bagenda me kata Dibata si seh man banta bas wari enda. Joas raja, ulihi kami, Joas jadi raja Juda sanga umurna 7 tahun, jenari merentah i Jerusalem dekahna 40 tahun. Nandena gelarna Sibia, asalna i kuta Berseba nari. Ilakoken Joas sue ras si ngena ate Tuhan kidekah Imam Joyada nggeluh denga. Ipilih Joyada dua kemberahen man Joas, janah ipupusna piga-piga anak dilaki ras diberu. La ndekahsa kenca Joas jadi raja, iputuskenna pekena Rumah Pertoton. Isuruhna imam-imam ras kalak Lewi lawes ku kuta-kuta Juda, pepulung duit, guna pekena Rumah Pertoton e i bas tahun ku tahun. Ikatakenna maka pedas idahiken tapi ipelawen-lawen kalak Lewi. E maka ilebuhna Joyada pemimpin kalak e jenari nina, "Engkai maka la ituntutndu kalak Lewi pepulung pajak i bas rakyat Juda ras Jerusalem nari sue ras si itetapken Musa suruh-suruhen Tuhan e guna nampati Kemah Perjumpan e?" Pengikut Atalia, diberu si jahat e, enggo ncedaken Rumah Pertoton, janah enggo ibuatna barang-barang si badia si lit i je guna ipake i bas ersembah man Baal. E maka isuruh raja kalak Lewi erbahan peti guna ingan pepulung duit ras namakenca i bas pintu gerbang Rumah Pertoton. Imomokenna ku belang-belang Jerusalem ras Juda, gelah kerina kalak mereken man Tuhan pajak si ituntut Musa, suruh-suruhen Dibata e, si tangtangna nai nari itetapkenna ipepulung i taneh si mesawang. Megi si enda meriah ukur bangsa e ras pemimpin-pemimpinna. E maka ibabana pajakna jenari tamakenna ku bas peti e. Tiap wari peti e iendesken kalak Lewi man pegawai istana si ertugas guna si e. Kenca peti e enggo dem, duit e ipedarat sekretaris istana ras si mewakili Imam si Mbelin jenari iulihkenna peti e ku bas inganna. Alu bage melala duit ipepulung. Duit e ibereken raja ras Yoyada man kalak si ertanggung jawab pehuli Rumah Pertoton e. Jenari iupahi kalak enda tukang batu, tukang kayu, ras tukang besi lako pehulisa. Kerina si erdahin e tutus, e maka Rumah Pertoton e enggo ka mulihken bali bahanna ras tangtangna ndube, janah paguhna pe bage ka. Kenca enggo dung Rumah Pertoton e pehuli, emas ras pirak si iba ibereken man raja ras Yoyada. E maka ras pirak si iba e ipergunaken erban baskom-baskom ras erban alat-alat si deban guna Rumah Pertoton e. Si jenda me pengogen Kata Dibata si peduaken man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas minggu enda ndai kita ngerana soal inventaris gereja. Maka i bas wari enda kita ngerana soal perawaten inventaris gereja. Dua hal enda i tengah-tengah gerejanta, maka lit piga-piga hal si harus sirenungken guna ngelitken inventaris GBKP tuhu-tuhu berantusias, semangat. Guna majekken gedung gereja, maka siidah rikutken pengidahta, maka hampir labo pernah lit dat kita berita maka lit pembangunan gereja Batak Karo Protestan si lolo. Aminna gia pernah lit lolo umpamana, adi berkat kita Medan nari ku Kabanjahe, lewat Sibolangit, mungkin e me depan gerbang Buluh Hawar sebelah kanan, agak ndekah gereja ndai lolo, lolo labo perban la lit duit mungkin. Labo sieteh kai, tapi umumna gereja GBKP la pernah lolo i bas majekken gereja e sendiri. seh maka labo sempat ndekah enggo dung. Bage pe kerina ngelitken peralaten, maka GBKP asal icakapken kerina erdalan alu mehuli. Tapi si jadi perenungenta e me rikutken minggu enda, minggu perawaten inventaris gereja. Adi kataken minggu inventaris gereja, e me kuga kita ngerawat si enggo ilitken gereja e sendiri. Bage pe kenca enggo ilitken ras irawat, kuga kita menggunaken rumah pertoton e sendiri. Jadi bas kesempaten enda, adi sinen i bas kitab Yohanes bindu 2 ayat 13 seh 17, situhuna si nembeh kal ate Tuhan Jesus nandangi si erbinaga, labo soal erbinaga si paling mendasar kal i bas rumah pertoton e sendiri. Labo soal erbinagana i je, tapi kuga terjadi transaksi. Transaksi rikutken pengidah Tuhan maka lit i je penyalahgunaan wewenang. I bas perayan-perayan gerejawi, maka lit iwajibken kerina rakyat berkat ku rumah pertoton nehken persembahen-persembahen, apakah nderapati, apakah domba ras si debanna kerina, maka si terjadi je e me, imam menentuken layak ras la layak persembahen e. E maka lit je si erbinaga, lit i je si nukarken duit. Bicara mejile pe ibaba rakyat persembahenna ndai, maka adi la i je itukurna, tetap persembahenna ndai la layak ipersembahken. E maka enggo pe mejile persembahen ndai ibaba, perban la i je itukur, maka persembahen e tetap la layak ipersembahken. Lit lalap kekurangenna. Tapi adi je itukur bicara murde-murde pe persembahen e, ntah merpati, ntah pe domba, ntah pe biri-biri ras si debanna, adi je la itukur, maka kerina enggo layak. Em si idah. Em si ilarang Tuhan pada waktu si ndai. Keadilen lanai lit i je erdalan. Kekelengen lanai lit i je erdalan. Kalak si mesera pe babana persembahenna adi la je tukurna, la layak. Adi je tukur meherga. Endam si idah. E maka kuga dage fungsi rumah pertoton ndai? Fungsi rumah pertoton enggo lanai bagi arusna ipergunaken. Kin seharusna rumah pertoton e me inganta guna ndatken pengajaren kerna Kata Dibata? Rumah pertoton e me inganta ersembah ku Dibata? Rumah pertoton e me inganta ndatken kekelengen bas Dibata? Justru em lanai itemuken pada waktu si ndai. Rikutken si e, mari sinen i bas 2 Kronika 24 ayat 1 seh 14. Maka i je teridah kuga si Joas, umurna 7 tahun denga. Umur 7 tahun enggo itangkuhken ia jadi raja. E maka rikutken perkembangen kegeluhen Joas, Joas nggeluh sentudu ras sura-sura Dibata. E maka kenca ia enggo mbelin, Joas merintahken Joyada gelahna membangun rumah pertoton. Sabap rumah pertoton pada waktu si ndai enggo ihancurken sekalak diberu gelarna Atalia. Erkiteken rumah pertoton enda enggo dihancurken sekalak diberu gelarna Atalia, e maka Joas merintahken Joyada gelah majekken rumah pertoton guna banci ingan ersembah ku Dibata. E maka guna biaya majekken rumah pertoton, Joas merintahken Joyada, gelahna Joyada merintahken imam ras suku kalak Lewi, gelah ipindona kerina duit man rakyat guna majekken rumah pertoton, sue ras undang-undang si ibereken Musa man bangsa Israel si isuruh Dibata pada waktu si ndai. E maka kalak Lewi la dalankenna. Melet-melet ia ndahiken dahin e. E maka idilo si Joas me Joyada, "Uga maka la ituntutndu kalak Lewi erkiteken ndekah maka ia erdahin? Uga maka la tuntutndu ia? Harus ituntutndu ia gelah pedas ia erdahin, majekken rumah pertoton." E maka para imam ras suku Lewi minter ia ermomo, momokenna man kerina rayat Juda ras Jerusalem. Imomokenna gelahna ipepulung kerina duit guna majekken rumah pertoton. Bage imomoken para imam ras suku Lewi, maka kerina rakyat alu ermeriah ukur megiken momo ndai. Meriah ukurna megiken momo guna ipepulung duit majekken rumah pertoton. Enda me sidah. E maka rikutken temata pekena-kena rumah pertoton, genduari man banta, adi sinen i bas kegeluhenta, bagi kai ndai ituriken arah lebe, maka kalak Karo situhuna melumbar kal mere. Rikutken pengidah kami, pengalamen kami, maka kalak Karo luar biasa kal adi soal mere, seh kal melumbarna adi jelas ia inganna. Piga-piga bulan si lewat pernah turiken kami man banta. I bas ibadahta ka bagenda. Salah sada idah kami maka pengalamen kami melayani i bas kuta maka lit anggota perpulungenta Jakarta nari reh ku kuta, bage pe Medan nari reh ka ia ku kuta, kerina kalak si minem i bas kede banci bayarina, keri ia banci 100.000, 200.000 nggalari inemen. Engkai? Sebab idahna ise si man bayaren e, idahna jelmana, ietehna ia minem. Tapi bas ku gereja banci saja lo kari lit persembahenna pe 200.000 sada minggu. Tapi di minem ndai banci. Manggang-manggang dahndu menahang kal ia mpedarat sen 200.000 sekalak, 100.000. Melumbar. Tapi kuga maka ku gereja langa denga? Mungkin saja langa igejapkenna uga nanamna. Banci saja la tehna ku ja perlawesna persembahan si berekenna. E maka i bas majekken rumah pertoton enda ras perlengkapenna kerina, erkiteken sieteh ku ja perlawesna, sen si pepulung kita, la siakap metahat kal mbangun gereja. Pang kita rutang-rutang guna mbangun gereja, kuga pa pe bali nge utang e. Erkiteken jelas arahna persembahan enda. E maka labo lit la meriah siakap neken adangen-adangen, adi jelaslah adangen e. Tentulah kabo kerina kal, lit ka nge enda piga-piga. Ipeberat-beratna man bana. Labo mberat, tapi ipeberat-beratna man bana. Tapi lit kang memang berat akapna. E maka, adi siperdiateken, kuga dage kita GBKP enda, gerejanta genduari enda? Uga dage kita gereja enda mendata inventaris gerejanta? Enda labo kelemahen hanya lit i tengah-tengah gerejanta Tambun. Tapi belang-belang GBKP enda, banci saja adi sisik-siki labo lit kari 20% pe mejile kal pendataan inventarisna. Labo tehna sekai belang tapak gereja, belang taneh gereja, labo tehna. Labo tehna piga bangku, labo tehna piga si ceda, la. Engkai? Erkiteken la pernah erdalan alu mehuli seksi inventaris gerejanta. Labo teh piga piring gereja i rumah pendeta, la. Labo pernah uga piga merenda kipas angin bas rumah pendeta, piga asena, la jelas e. Banci saja tingkat sinodal pe labo jelas ja deba taneh e. Aminna enda enggo dalam tahun enda hangat kal membicarakan inventaris-inventaris i bas forum-forum diskusi GBKP. E kelemahenta kerina. Termasuk i ja mbarenda bangku gerejanta si dekah asa kai, ceda, piga ceda, piga mehuli, ku ja perlawesna kai kerina. Banci saja lanai si inget. Aminna enggo cakapken, tapi adi la itulisken lanai si inget e. I ja dage sanyota ndai, inganna kuga kecibalna, lemari-lemari, kursi-kursi, gua kerina, e kerina. Asa kai ergana genduari, asa kai penyusuten arga, la jelas denga. Engkai maka terjadi, ianggap bahwa kerina inventaris enda la dianggap adalah rumah pertoton. Sini ianggap kita rumah pertoton hanya gedung. Tapi bangku-bangku, meja-meja, kerina enda la dianggap enda rumah pertoton. Padahal rikutken Pustaka Si Badia, kerina peralatan enda harus ipebadiaken. Si paling prinsip, inventaris GBKP i bas erti jelmana, e pe langa denga terdata. Sabap menurut kita inventaris hanya barang-barang yang tidak bergerak dan bergerak i bas erti la erkesah. Barang yang tidak bergerak, taneh, kerina enda, yang bergerak, mobil, sepeda motor. Tapi jelmana dianggap bukan inventaris. Padahal GBKP, jelmana e merupakan inventaris GBKP, aset GBKP, si banci mpermuliaken Tuhan. E maka, enda enggo nciduri langit ndabuh wayung. Engkai? Seh ja dage gereja secara organisasi banci menginventarisir aset-aset GBKP termasuk jelmana. Labo sieteh e. Si ku gereja, meriah kita. Si la ku gereja, la ka sieteh. Deba enggo la sieteh gua pe tuturinna. Lit anggota GBKP ku Jakarta enda. Enggo piga-piga tahun ia jenda, i Jakarta. La ia ku gereja, jenda pe la terdaftar, daerah Kabanjahe enggo iapus, ku ja me kapndu perlawesna kerina. Gereja i Pulau Jawa enda la ia terdaftar. Gereja asalna mbarenda i Kabanjahe enggo terhapus. Ia nggeluh denga. La pernah ipedarat, la pernah igembalaken. La ieteh. E aset kerina. E maka senina ras turang, si ituntut Tuhan Yesus rikutken Pustaka Si Badia e me soal keadilen ras keleng ate. E maka adi ngerana kita kerna kuga kita pekena-kena rumah pertoton lit dua, sada alat-alat kelengkapen rumah pertoton, si peduaken e me anak-anak Dibata kita sendiri, em rumah pertoton. Kuga kita mendata enda kerina? Seksi litbang la erdalan. Seksi inventaris la erdalan. Sama sekali la bergerak. Litbang gerejanta. Enda denga mulai. Tapi langa bo bergerak. Seksi inventaris. La bo lit laporenna. Dua hal enda la banci lang, adi ateta pekena-kena rumah pertoton. Rumah pertoton gedungna ras perlengkapen, rumah pertoton e me jelmana. Kuga kita mengelola duana in aset GBKP enda. Nggit nge kita mutar otakta. Ngelatihi otakta guna ngukurken enda. Atau kita enggo mulai bagi rel kereta api, bas jalur saja terus. Bagi dalan kereta lembu, pitpitken saja pe mate enggo erdalan sendiri, asa enggo lit tapakna ku ja. E gelarna zona nyaman. Bage pe enggo puas siakap. Enda me si terjadi tengah-tengah kegeluhenta. Dage perpulungen si nikelengi Tuhan, marilah ras-ras kita ngenen kai kebutuhenta genduari i bas masa-masa pandemi enda, virus corona, kai dage kebutuhan gerejanta. Lumayan. Sada setengah bulan enda enggo lit e me tiang untuk ngerekam. Adi sebelumna kursi angkat ku datas kerina. Enda, kai dage si perlu? Kamera labo lit, si pinjam ka HP apai cocok. E pe langa terlitken kita. E gua maka langata, situhuna adi ngerekam ningen me lit ngarusna. E maka, enggo bage laus tenaga detaserta, biasana HP-na untuk ngerekam khotbah. Laus ia babana lah HP-na. Genduari si pinjam ka. Enda me si perlu sinen. Gua maka kam langata pendeta. Enggo adi ngata nari ngerusur pe me enggo la kap maju kita. Adi asal kai ngata, ngata. Enda me ikataken gereja yang dewasa. Banci kin kapndu syuting sitik enda ninta nce. La sikapken kamera. Ih, la kam ngata, la banci disikapken, enggo kataken syuting. La kam ngata la lit kamera. Dandu enggo lanai pas enda. Jadi, bagem kuakap i bas kesempaten enda, seh ngasa piga dekah nari la sieteh enda, uga dage ninta, nikapken peralatan enda kerina. Uga dage sikapta pekena-kena rumah pertoton. Sikapta genduari rikutken Pustaka Si Badia harus bagi sikap Raja Joas. Uga, adi melet-melet suku Lewi, melet-melet para imam, maka kai nina Joas man Joyada? Tuntut ia. Adi kita la tertuntut. Sek simpentare sugu akapndu ninta. Reh pe lang ku gereja enda. Litbang, gua ninta, la kita bergerak, gua nina litbang bergerak. Pengurus perpulungen jabu-jabu, pertua diaken, Permata, Mamre, Moria, la nggit bergerak. Uga banci. Perpulungen, adi la berekenna datana, kuga nina pertua diaken. Enggo enda yah nina bas grup. La si isi. E kerina harus bersinergi. E maka, adi ateta mehuli perdalanen gerejanta, maka nggit kita mengolah pikirenta guna erbahan si mehuli. Nggit kita mengolah pikirenta. E maka paling tidak, kenca enggo sibegiken bas PJJ bage pe ibadah Minggu enda kerna inventaris, mbera-mbera tergerak pusuhta. Nungkunlah gia kai nge si perlu. Nungkun sajalah gia kai nge si perlu. Ula lebe ngelitkenca, nungkun saja. Adi la beluh nungkun, ngikuti ibadah sajalah gia, bagi si enggo rekam, e pe la kita sempat, mbukasa saja. Banci saja la ka lit kotata, si lit uga ka nina. Jadi, sieteh perpulungenta Cirebon, bage sitaruhken tenaga detaserta, pagi enggo kutaruhken ku jah dua keyboard mbaru. Lebih kurang 30 juta regana si dua ndai. Kita gua ninta keyboard enda. Pagi enggo kutaruhken ku Cirebon, enggo rumah genduari keyboard e. 30 juta, labo kas, tapi memang kin perpulungen persada-persadana arihna dua keyboard. Kita enda enggo song leader tarah organista, enggo me ia butuh e iganti. E gua ninta. Adi gerakken erdalan nge, oh, adi gerakken banci ka. Tapi sebelum digerakkan, apakah kita bergerak? Enggo piga tahun? Enda me gereja yang dewasa, e me ia. E maka dendu song leaderta. Tan kiri njemak buku, tan kanan njemak mik. Inganna. Lit nge sada je inganna, kuakap la kueteh. Tah ja nge inganna ndai pe, oh, enda me lit. E kerina, labo lit pikirenta. Mpekena-kena rumah pertoton kai nge kurang sicakapken. Rekamen bagenda, lo lit si, ya, artina paling tidak dendu, adi enggo sempat jam 6 ia gereja enda dendu, inemenna enggo lit, gua ka senekna lah gia. Kuakap mulai bulan 3 seh genduari labo lit gereja nikapken senek. Enggo pe jam 8 ia mulih jenda nari, tukur sendiri bage pangkas si genderang. Ia ka mangkas, ia ka nggalar bage. Labo e situhuna hal utama, tapi kuga kita enda? Kuga kita enda? Bagem kita pekena-kena rumah pertoton enda. Dage man banta perpulungen si nikelengi Tuhan, marilah mulai genduari nari sipake waktuta usur guna ngukurken rumah pertoton enda. Sipake waktuta. Apalagi kerna kerina peralaten enda harus sijaga, sebab enda me rumah pertoton. Alat-alat enda rumah pertoton. Terus ipebadiaken kerina. Alu semangat kiniteken, la banci lang kai si terjadi tengah-tengah bangsa Israel, meriah ukurna guna pekena-kena rumah pertoton, majekken rumah pertoton, tentu bagem keriahenta gedang-gedang wari, guna majekken ras pekena-kena rumah pertoton. Endam kata Dibata si banci isehken kami, Tuhan masu-masu kita kerina, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si ni Surga, Bapa kami Kam i bas AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus. Bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu, Kam enggo nemani ras masu-masu kami i bas kami megiken ras ngaloken kataNdu. Tek kami maka kataNdu si enggo ialoken kami bekas pemasu-masuNdu, nambahi gegeh kiniteken kami. Terpuji Kam Bapa, i bas gelar Tuhan Jesus kami reh ngadap man baNdu. Amin. Mari ras kita kerina tedis, ras-ras kita kerina ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan, ninta dage ras-ras, Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Mari ersikap kita, gelah sisehken persembahen pengataken bujurta ku Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, erpalasken Masmur 50 ayat 23, nina, "Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si pehaga kap Aku, janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata." Tupung kita nehken persembahenta man Dibata, rende kita Kitab Ende-endenta 272, baitna si pemena saja. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban dekket kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagi Bapa, ipersembahken kami. Mari ras kita kerina ertoto, pertoton persembahen sekaligus pertoton sapaat. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man bandu, sabap iberekenNdu gegeh kengasupen man kami, guna ngulihken sada bagin pemere Tuhan si enggo leben ialoken kami i bas perdalanen kegeluhen kami, e me arah pendahin usaha kami. O Dibata, ngarap kami maka persembahen si enggo iendesken kami, pasu-pasuNdu gelah erguna baik i bas pelayanen i tengah gerejaNdu, bage pe mpermuliaken Kam arah kerina program gerejaNdu. Bage pe ertoto kami, Tuhan, maka si tading i bas kami pe pasu-pasuNdu, iberekenNdu kengasupen man kami, guna ngkelolasa alu mehuli, bage pe tek kami la tercurna gelarNdu i bas kami makekenca. O Bapa, ertoto kami man baNdu, gelah pasu-pasuNdu kerina, serayanNdu pertua diaken ras kerina keluarga, kerina pendahin usahana. Tetap ipasu-pasuNdu kiniteken, pengarapen, kesehaten daging kulana, bage pe ersada kerina arih serayanNdu i tengah-tengah jabuna sekalak-sekalak, gelah jenari pe ipermuliakenna Kam. Bage pe ertoto kami, gelah kerina pengurus lembaga kategorial, bage pe kerina seksi-seksi si lit i tengah-tengah gerejaNdu, bage pe kerina pengurus perpulungen jabu-jabu. Rikut ras kerina perpulungenNdu, o Tuhan, pegegehiNdu kerina kinitekenna. Tetap ia ernalem erpengarapen man baNdu. Alu kesehaten daging kulana si sempurna, ngasup ia ndahiken dahinna, jenari ialokenna rejeki si simpar. O Bapa, pasu-pasu kerina ia. Bage pe ertoto kami gelah kerina anak-anakNdu si kote daging kulana erkiteken pinakit. Bage pe kote pikirenna, Tuhan, erkiteken melala perbeben-perbeben si nihadapina. BerekenNdu man bana kesehaten, baik daging kulana bage pe pikirenna, tetap berekenNdu ketenangen ras kemalemen ate. Bage pe Bapa, ertoto kami man baNdu kerna pemerintahan kami, Tuhan. Tek kami maka Kam si ngaturken pemerintahan kami, mulai presiden kami, wakil presiden, bage pe si nampati ia para menteri, bage pe wakil rakyat, penegak hukum, TNI, keamanan ras Polri, bage pe kerina kepala daerah seh ku tingkat RT kerina, Tuhan. Ipasu-pasuNdu kegeluhenna gelah la lit ukurna ilat nandangi kegeluhen i bas ia memerintah enda pe. Bage pe ertoto kami nandangi kerina tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh partai politik, tetap ipasu-pasuNdu ia kerina gelah ia pe malem atena. Bage pe Bapa, secara khusus ertoto kami kerna moderamen GBKP, kerina klasis-klasis se-GBKP. Tek kami, Tuhan, Kam si masu-masu ia, Kam si mereken hikmatNdu gelah ngasup ia ngenen terang Kristus, ngasup ia ndalanken terang Kristus i bas ia ngelai kerina gereja-gerejaNdu, Tuhan. E maka pasu-pasu kerina pandita se-GBKP, pasu-pasuNdu kerina pertua diaken se-GBKP, gelah sada pengidah kami kerna keleng ate Tuhan nandangi kami, gelah bagem kami ngkelengi gerejaNdu seh maka ermulia Kam. Bujur Bapa, pasu-pasu kami kerina si ertugas i bas wari enda. Baik organis, song leader, si ermomo, si naruh, koordinator, bage pe tim IT, tetap ipasu-pasuNdu ia kerina. Gelah tuhu-tuhu malem dingen meriah kel iakap kami i bas kami ngelakoken pelayanen i bas wari enda. Bujur Bapa, alemi Kam dosa kami, alokenNdu pertoton kami. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar AnakNdu, Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Mari ras kita kerina tedis, sisehken dage perpadanenta man Dibata. Dibata enggo mereken kepercayan man banta guna njagai ras mpebadiaken rumah pertotonNa. Nggit nge kam ngergaken pendilo Dibata i bas geluhndu? Erpadan aku, Tuhan, ngergaken pendiloNdu alu ikut njagai dingen mpebadiaken rumah pertotonNdu. Rumah pertoton e me salah sada tanda kehadiren Dibata i tengah kegeluhen manusia. Rumah Tuhan arus sikap jadi kesaksin nandangi keleng ate Dibata nandangi kerina manusia. Nggit nge kam ikut ertanggung jawab majekken rumah pertoton Tuhan, gelah idah kalak keleng ate Dibata bas doni enda? Erpadan aku, Tuhan, ikut aku muat bagin i bas mpekena-kena dingen njagai kelengkapen rumah pertotonNdu, gelah reh sikapna gerejaNdu ngelaken keleng ateNdu nandangi doni enda. I bas kita mpeteguhi perpadanenta, mari sipuji Dibata. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta 278, bait 1 ras bait 2. Mari ras kita kerina ertoto, ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, turang dingen senina, berkatlah kam, jadilah saksi Dibata guna tetap ngasup kam njagai, engkelengi ras pekena-kena rumah pertotonNa, gelah ngasup kam ndalankenca, alokenlah pasu-pasu si rehna idur Dibata Bapanta nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mari lalu ras kita ertoto. Ersimulih kami ngataken bujur man bandu, Tuhan, erkite-kiteken kebaktin kami enggo erdalan alu mehuli i teruh perkuah ras keleng atendu. Ertoto kami, Tuhan, man diaken kami, bage pe pendeta kami si enggo mbabai kami i bas kebaktin i bas wari enda. Kam, Tuhan, si masu-masu kemahenndu enda duana, gelah tetap ia, Tuhan, banci ndalanken kai si ngena atendu, gelah ia pe malem atena nggeluh i teruh perkuah ras keleng atendu. Bage pe keluarga, Tuhan, anak-anak pe kerina iendesken kami ku bas tandu, gelah malem ate kemahen Tuhan enda guna ndalanken si ngena ate Tuhan. Iendesken kami pe kegeluhen kami ku bas tandu, sebab reh kami arah AnakNdu, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bujur man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, kami jenda i bas gelar runggun gereja si ngelai kita, e me si muat bagin i bas ibadah, ngataken selamat wari Minggu man banta. Janah i bas wari enda kita ngerana soal inventaris, tek kami maka mulai genduari nari, malem ateta, mere ukurta guna pekena-kena Rumah Pertoton. Tek kita maka bas wari enda pe kerina kita perpulungen tetap pasu-pasu Tuhan, bage pe organis, song leader, liturgos, si naruh ras koordinator, bage pe kerina si ngerekam ibadah enda, tek kami maka Tuhan masu-masu kami kerina, bage pe mejuah-juah man banta kerina. Bujur selamat wari Minggu man banta kerina. Bujur selamat wari Minggu.